So
Mua ia ina mua. Mua ia ina mua. Mua ia ina mua. Le swafol tama male alo male anganga paia. Ia whātasi le lima autou. O maia, uso matua whawhine ia keliso. Ia tūmua mapule. Mai le matamatangi se io o le whawhao sawari. Le tātou pule anga le nofo a matanga luenga e fia. O mai tātou mua ia mua o. Patia pata matau fono. Tui tui le whaito o le langi. Ia pa u le kalasia. Ia pa u le tanoa ma le whamanuianga. A lo tātou tapa au le langi. Isi o tātou pule anga wha ake pikopo a pia. Ina ia ola pea ma ta vale le tala le lei. Yo tātou loto I whale, ma sio manga, whale e kalesia, whale ainga, whale puleanga, ai meise seo tātou atu Iupeli o Samoa. A whio mai la ia sau, tātou whaia whātasi le nei Taulaga Paia, tāpunia alo ia I whaapuleanga, le Tausaga o le Iupeli siri. Tātou te whaafitai le atua, le tātou wholaunga, whale au lotu, whale e kalesia, whale mtanga luenga. Le nofoa le au whainga luenga ngā lulue le atua. Le vasenga o ti a kono, le whaululunga le au osi taulanga. Ai meise le poutu, ma le lango lango, a tupu ma e tamari ma whailaunga whale tua matausi o le malosi lea. Ai aua foi nei ngalo I ai tātou le tatalo a le au no fovoto. I au ngā whapaia le langi I tamai taisa le whatom tama soari a le ari masenga o whelela I to tonu o seo tātou puleanga. Mita mitanga, ori ori ma le fia fia, I le tātou wholaunga le nei Tausaga, lele o tātou taunu le masino o ke topa, le masinga o le tina paia, e tapunia whaapuleanga ai le Tausaga le Iupeli, a le tapuninga sa o lava, o le mawaenga le mo, o le lua lima tolu tasi o te sema le lua o lua lima a le ulua yaso o le lua o lua ono. Ia, o le alo tātou fia fia, sa iele taimina sasi a ele tātou au nanga, iele taimina le so o ele titi, le au au le pale se o tātou atua, I sa tātou tau mawhainga. Leo o mai whātasi o mai tau anganga mono mātou whaamomoe, tātou whātino le whātou e senga, to ele tātou le atua, pei o le upo le atua le so, au mai o tātou loto mawalalo, tātou te tui ai, mo le whaafaunga, ma le whaamangalonga, a lo tātou matai.
o le Tausaga le Iupeli na amata me le loto I fale o le ekalesia e whaamanatu I ai le tangata lotu le tangata whātotua po le alo tātou elelea o le alo tātou sese o ani o tātou vaivainga e na tawhaata o le whaamoemoe ina ua manu malo ke liso I le la awa le koluse. Ia alofa mai a te tātou le tua e ona, le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angasala, ma tai tātou I le ola e whaavavau. O le vinga le tua I mea o pito alu ngā. Ia tātou tatalo. Le atua lo mātou tamane au ina mai lo walo. Lo mātou siu manga whale tangata. Ia vea lava ia mo mātou malama moni. Wha mole lingi mai le anganga. Ina ia fola ina I mātou le upumoni. Yo mātou loto I whale tangata. Ina ia whamalo silo mātou whātuatua. E vai malima mo o e male tala lelei. O la mātou o le ngalea. O ne o keli solo mātou ali.
A reading from the book of Sirach. The prayer of the lowly pierces the clouds. The Lord is a God of justice, who knows no favorites. Though not unduly partial toward the weak, yet he hears the cry of the oppressed. The Lord is not deaf to the wail of the orphan, nor to the widow when she pours out her complaints. The one who serves God willingly is heard. His petition reaches the heavens. The prayer of the lowly pierces the clouds. It does not rest till it reaches its goal, nor will it withdraw till the Most High responds, judges justly and affirms the rights, and the Lord will not delay. The word of the Lord. Thanks be to God. Folofolaga, mai le tusi, lua Timoteo. Ua te uina mo au, le pale o le amiotonu. Awa o au, ua whamaringi na nei lo toto. Ua lata ona po o te aluai. Ua sau,
Wa o tau le tau le leia, wa iu ia te au le tau sinionga. Wa o ta ofi le whātutua. Ole nei, ua te wina mo au le pale o le amiotonu. E fua ina mai ia te au i le alavaso e le alii le whamasino amiotonu. E le ngata foi ia te au, au i lato umalava o e fia i lona whaali mai. O lau luai whamtalanga te te e lei whātasi mai ai se tasi ia te au. Aua la fuai mai e tangata umalava ia te au. Aua nei tauina atu ia te ilatou. Ai peitai, sa ia te au le li, ma ana whamalosi mai ia te au. Ina ia wha ato ina e au le tala inga. Ina ia wha longo i aionu umalava. O lea, wa lave ina foi au ai le ngutu o le leona. E lave ai mai foi le ali ia te au, mai mea le anga uma. Ma whaola mai ia te au, ia o ilona malo i le langi. Ia te ia le vi inga, e whaavavau lava. Amene. O le upu a le alii. Isaia keriso le atua, ua whale lea ia le lalolangi ia te ia, ma wai watu ina mai fo ia te imatou, le upu a le lenga. Lau tala le tamama, le anu na mampa ia. Fatasi le lima o tou. O le folanga le Evangelia Paia Luka. Luka lona mata upu sfu marvalu o te fola le foi poiva fa wau le foi pu sfu marfa o le matua wa luifo le tangata o la fonga i luna fale wa taua mi o tonuina ai le fa pea le farisaio o fetala ya tu o ia le nei fa ta o to inisi tangata e na fa tua ya te la to fa I wa mi o ton ai fa le nga ina nis no ai de malu tanga te to lua te talo o le farisaio le tasi o le tanga o la funga le tasi le tu lai le farisaio wa te talo le mu watu I nei upu le atu ai o te fa fetai atu ya te oe ina wo le pe yo is tangata Oe whamea, oe a mioleanga, oe mulilua, I le pei o le la tangata ao la funga fo. E tai lua I vai asasa o lo wana pongi, o te watu mea si fuluai mea uma o te maua. Ao le tangata ao la funga, o tuma mau atu, e le mawhaia o na tepa o na mata I le langi. Ua pōpō na fata. O whape atu, le atu ai, ia e alofa mai a te au le tangata anga sala. O te whai atu ia te o tou, na ruifo le nā tangata I lona whale, o tau a mio tonuina, ai le whapea le isi. A wao se wha maua lunga ia te ia, e wha maua laloina lea.
Au le wha maua lalo ia te ia, e wha maua lunga ina lea. O le tala le lea le li. Malo le tātou puleanga, malo le ngā lulue, malo le whinau, to e lua māsina umale nei Tausaga, mitamitanga o mātou ta maitsawai, i le wawa ai atu, o lai waitu kei o kei lava le tātou puleanga, mo le alfa malo, Iai tātou umalava malo le whinau me le lei, mo le atua, mo lona whinangalo. Wa kure ko e whalawe lawe a ngale lua lima. Amu ia foi kako kakoliko. E ka oko au seala e o le langi, e poi whala au tuwanu, le whainga o le kālenga whaasau ngā loko. Sa maka kausanga nge o le Iupeli sili, sa kai se lau kausanga mawhai. Alu kai 5 kausanga mawhai. Alu kai 2 kausanga mawhai. E sila lava le kamapa ia when we need it. Kai me mo mi ai whai loa. E au ngā le whaima lui kākou, le kāua, le soipua, le akua, le kākou ke kiu wha makala o ai. Leilo lima le sikusi e Pope Francis, e se le mangaia. The name of God is mercy. O le ngō le tua o anga alofa. O le ingoa o le atua, o le alofa. O le swafa o le atua, o anga le lei. O le ingoa o le atua, o fai me le lei. A le maarie ia, whafkai ai a Chancellor ma le VG le fai lava o fai kaunga o le asange e whao ngā. O le upu ko mua o le kusi a Pope Francis, e leise upu ko mua. O le upu ko mua o le evangelia lea o le aso le ngei. Luka, se fuluvalu, iwa, kau le sulfa, le evangelia. Kusa le upu ko mua nga, ma fwe a fai lau kusi e lau forward, o le upu ko mua Pope Francis, kua taile evangelia o le so. Ia ko a mai lavar kai, se kako woa ia sae rua ia wa umak. A salen ke aku ngei, o le kala o le evangelia, o le fafinge woki langkange, a le whakai ka inga le finge ngau mai ai. She never gave up le kakalo. O le mangaku au kunga o le evangelia last Sunday. This widow, e le I fiu, kakalo yaso fai so. She never gave up. Aso le maaso le anga, e le I kafea le kau ofe, o le kakalo a le fafinge. Le asarnei. Ia le opose lilo le whaka oko kako masangi ai o le kalo le falsaio ma le
ma le au la fonga. E pipi i le asan ke ak ngai ma le asan ngai. E kakalo foi le asan ngai. Awa whakaakia mai Yesu le whainga o le kakalo. Le anganga o le kakalo. Le angava o le kakalo. Le mekokia o le kakalo. Le asau puangai ngā lui ai kākou kakalo. O le vaenga o lau soifua ma lo uola o le kakalo. Ia so uma. Au malpo ti ati ala o te talo. Au le asan ngei. Wa whaka oko ai au seala o le langi. E whaape fea o ngā whaile kakalo. Ia. Le au kako mangingo. Kakalo pe le kakalo le au la fonga. E loko mawalalo. E whaile anga malu ma le loko vai le loko mawalalo. Pawa nga se wele kalo al farisaio, it's all about him. Pataile atua makwale lei alau kama a. O a o le master e foa. Sili yaku lo le lei lo le vaenga le. Kele au mele lei nga fai. Use leo sa kakalo o lai faile fia maka mua e lumo le akua. Lai faile fia poko e lumo le akua. E leo se kakalo me lai fai aku le akua e alau kama. Wa sili ango de lei. E le ke le akua po au mea nga fai. Le nga whaaka oko mai le so e kilo le akua le kakalo al kangaka e loko mawalalo. Po le alo kakalo so ma kakalo ya so uma ai fau mawalunga. Mal me le ngai lo makuol ma ko ulau me maua. Ele ai ma se me maua. Ai a sau le ko ele, bailan manga yo le so. E sau le loko mawalalo. O le kusiri ngai. Pe aka ko fai kawai. Fa mai Pope Francis. O le character, o le personality, o le akua, o le anga alofa, ma le whaamangalo. O le anga le lei o le akua, that's him. Le anga alofa o le akua, o longa sulukanga lea. O le loko whaamangalo o le akua, o longa muu lea. O le ofo o le akua, o le alofa, ma le whaamangalo. Le kongor kusi le. Ae le mawhainga sau kuki o le akua, pe a e le fongo iai le loko mawalalo. Ae whailo fia poko e leisa me maua. Ae a kui po le au la fonga le akuae, whaamangalo mai a ua o wangasala, you have it. E le I whai aku lau kakalo wa pa u le whaamangalonga le akua. Pa mai Pope Francis. Ma whai le Vaticano lua le kasiva o lua e Pope John 23rd ma Pope Paulo Leongo. Sangako ma sangako. O le angava le Vaticano lua. Let's open up whamalama ma whai ko al farsa e sau se ea fau le ekalesia. Pa mai Pope Francis. E lei kupu anga me o le slow o le sau. Ai sea vai le alofa ma le whaamangalo le ekalesia. Wa kakau mau ku la fongo e ka whea e le kau ofe o le swafa o le akua o le alofa. O le ngō o le akua o whaamangalo. O ai le akua o le kangaka e whai me lelei ai whaakali la le akua. I le kaimi kākou ke ko ele mawhai aku le tua whaamangalo a ulu tangata wangsala. E ai lava saiso ako for my Pope Francis, even me as Pope, I need the forgiveness of God. O le kākou vaivainga whaasamua, kākou ke fia kenge a, fia kama a, kākou ke fia maka mua, o kelo kākou I'm good, I'm all good. Hey, Pope Francis le kusilea, you're not good. Even me, I'm not good. We need
le mercy ma le forgiveness o le akua. O le aunganga ma le winga o le kausaga o le Iupeli sili. Ka ke fiu fai vai le mangai o ngai aswai foa I fua le ko o kele o kupulang kalvau. It's all good. But we must walk the talk. Ia ka ko loa wha mangalo. Ka ko loa alofa. Pa mai Pope Francis, ngai kok silafia, wa I ka ngia isi ka kingali, ma isi ka kakoliko, pa mai wa tu lex kele ia Pope. Ile mele o le wha mangalo. Mele o le wha mangalo. Ale au nga. Wa ila ele. Fai kaunga longa lua ngei. Paulo ia Timoteo. E kukusa ma le evangelia o le asa lua van. Second Sunday from today. Le ale menga fai ko sfuru le pera nga wha manolo. Nga loa loa ko kasi ko e alu le ako e su e Yesu e ave ele whafkai. E ke loa fai kaunga longa lua ngei. Paulo ia Timoteo longa uso. Mai Paulo Tim le la wat le wo wheelchair le ko ya nga se mea fai lo la le kala Paulo pe se fa fe kai. It's like a Thanksgiving apo inga ya kimokeo for my hey kimokeo wa ya sa o kaur kawale le sa o ka ofi maule fa ko hua le wo ka nguri king ai se a ma fa manguia mai le kua ya fa manguia fa kai le kalasia le kua. I'm here where I am now ka ko o malava e le se le fa manguia ai le kua. But we need makoso mai le fa mangalonga le kua. We need fai le kala ale haula fonga Yesue alofa mai au le tangata sala. E sau lo le menga ya kako. I promise you will have a good last end of the year. Le ko lua masinga. Le ale au nga nge kausanga le upsili sili. Le au nga le kako wola le fai kaunga mua ma le evangelia o le asar ngai. A fai se upo e sam apai. O le loko mawalalo. Humility. Be humble. O le winga le upu humble pe a wha winga. Humble e sau mai le upu Latina o le humus. O fai a tuli misista. O sao le winga le upu le. O le humus le lakinga meaning ground. Winga the crown. Fa mai sanga ko Agustino ai alu ilunga alu ilalo alu e ososo me la ngonga o ngai ke ku lunga le ele ke le mafainga kalo le ku e lunga le maunga e kakakalo ile loko mawalalo meaning like a ground. You feel o like a ku lunga le ele nga maka mai la i nga o nga e lunga. Ai alo ke amaka mai lunga e ke sawa e salalau fafo ole e ke amaka ku ilalo o nga e pe la i lunga e ground le winga le upu humility being humble io le lui le mo ka ko ngai ka sanga e ma ngai ngo ma la fai lo ko si ngo maka mai lau lo sadio le ngapu e ku le papia o kalma ngai fai ngai la au kalvo le lo sadio ma ngai ya umanga me ia ka ko wo sum up the first reading ma le gospel of today o mawala o le lui le mo ka ko ai le ka ko kalo ile loko mawalalo you know ke o fe loko le anga pongi le makanga o kausanga o le anga o ka ko samo ka ke o mai kala la popo ai fai le ka ko kalo you know kai fiku ingisi upu e lu che pwa vai ma pu fangalele
Oi le tua tu nei si oi mo sau moana peia le paia foi e maputo. Mal power kala le ko mai. Anu ia ka element ke moi. Vai le kala le au la fonga. Yesu we ia lofa mai a o tangata sala. So simple. The best prayer mo ka ko le prayer sau le loko. Ele ai a se si angelo kongu o le man. Ai me sa le piko le ma se angelo e mo wai. Wale anu le pile so pile. But kako uma for my Pope Francis, even me as Pope, I need God's forgiveness. Kako uma la. So here ke fia kenge a ma fia kama a. We need le kua lo kako. Oi le kua o anga lofa, oi le kua o anga le lei. O mai kako faia le ngai kaulanga whafkai le kua I mele lei. Whafkai le kua o le ko kele kako kupulanga kalavou. Le vai malima le ngai kaulanga pa ia fai masui al pule anga. Ele e mau mea uma le o ngai ko kele. Ia e fo le se misa kofi isi au kalavou e o mai e pakia paka. A ngalo mea o upu ia e koru ia manga. O lofa fa mangalo a ia maua le nganga whaftai. I le swafo Yesu. Amen. Tātou tūtū lai mō tātou Tausaga whālaua I tele. For our Holy Church, for our Holy Father, Pope Leo 14, bishops, priests, religious, and all the faithful, that as pilgrims of hope, we may live the spirits of the Jubilee to forgive, renew, and walk together in faith. We pray to the Lord. Mo taitai o malo, ma tunuu. Ia lato ngā lulue mo le file mu. Le ami o tonu ma le loto tasi. Ai maise mo tupulanga. Ma tangata matitiva. O lo sa ili wha moi moi. Tātou tatalo lea I le alii. Le alii e whafo. We pray for the youth of the church, for all young people, that they may find courage and inspiration in Christ and become true witnesses of hope, joy, and service in the church and in society. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Mo a inga uma, ia iaile nganga wha mangalo o le Iupeli, le alofa ma fe mulumuluai, ina ia maua le file mu I a inga uma. Tātou tatalo lea I le li. Le alii e whafo mai. Mo lo tātou puleanga, ai meise tupulanga, ma e na sautua I le nei Tausaga le Iupeli. Ia fua le leinga luenga ma le whātua tua, I le alofa o le atua. Tātou tatalo lea I le alii. Le alii e whafo mai. For those in need, for the sick, the lonely, the struggling, and those who have lost hope, may they experience God's healing, comforts, and new beginnings.
We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For our beloved family members, friends, and all who have gone before us, may they share in the eternal joy of God's kingdom. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Mo i tātou uma o malangasa o le whamoemoe, ia tau ave pēr le afi mumu o le Iupeli i o tātou loto. E tau tua ma alofai, ma fausia se lumanai, e whaavai a keriso. Tātou talo lea i lea li. Lea li e whafona. Taualunga o tātou moonga, whaatpuleanga le ne Tausaga le Iupeli. Whai e le masino o ke topa, o na tātou pese lea. Maria ngā malu, lo solo anga, tātou o lenga malawa, ona o keliso, lo tātou wali.
tua lele no le tuai o tau talo ne tali leia la tātou taulanga e le tua le tamai o na le mana uma. Le ali e sila fia i o fonga o ke liso lo walo ne tuina atu lo na ola e whasa o loto i mātou uma. Ia vi ia lona suafa no ia ia tunu uma. Sa e masisifo. Ma ia tasi le taulanga. E mo lia mo i mātou uma. E vatu ia o e le vi inga. O le mātou o le ngarea. O nau ke li solo mātou ali. Ia fata si le ali I moto. Ia fata si Ina si ai o tō loto.
Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo simalava, o mita mitanga whaia e moi mātou, e whaftai a te oe o nolo walo o keliso. O nolo nā lofo i tangata, na wha maulalo e ia lava ma whanau le tau paupa ia. O ona popo ngai lungo le la au al koluse, na wha sao loto ai mātou mai le oti tū mau. I lona toi tū mai le oti, ua mātou mau ai le ola e whawawau. Ma fuanga ia mātou whatasi ma angelo, ale ka angelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tū mau, o lovi inga. Le alia ue matua pai alava oe o le punanga o pai a uma. A wina mai lo wanganga e whapa ia nei mea alofa. A vei la tau moi mātou o le tino ma le toto o lo mātou wali o Yesu Keliso. Au le tuina to ia le oti na ia tali e lo na lava mali e. Na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai. Tofi e ia le areto ma vatu lo na so o ma le whape atu. I naftango fia iai o tau malava ma ai iai. O lo tino le nei e fo ina atu mo o tau. Ai al tau maftanga ni tango ia le ipu to e batu ia tu e le whaftai malvi inga tu watu le ipu lo na so o ma le whape atu. I naftango fia iai o tau malava mawheino iai o le ipu le nei o lo toto. Toto le whenga inga fau ma le whawawau o le a whamalingina mo o tau matangata uma mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i a te au. O le misteri o le whatua tua.
Pam tungolon maliu malona toe tu mātou te moli ato le tamae. Le nei are to le ola mal nei po le whaulatanga. Mātou te whafta i atu i ate oe. Wai alo ie mātou e tutu i o luma. Mau au nei ate oe. Fe soso an mai a mātou uma. O ewa mau tu whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whata stasia i mātou. I le maftanga e tasi, a le anganga paia. Le ali e manatua le langi atoa. Lo tape le langi atoa lo e kalesia, e a maio ia le atoanga le lofa, patasi mo leo sumarfa, lo mato tamapaia, o mo sese Vittorio tui lo matu ake piko po le tu nga sa umalava ai mese lo nu fa tu tua o la kule angale dei o poto yo luma e mana tua fo yo mato uso ma tua fa fine o e o moe le fa moe o to tu e umana mali liu I lo alofa muti vale. E talia mai lantou le malama o fonga. Alofa mai ante I mātou malava, mātou te talo whatasi ai, ma le taupou pa ia o Maria le tina o le atua, Iosefo pa ia lana tane, ma apostolo pa ia, ma le au pa ia atoa uma, o e na whamalia ina oe tupulanga uma, ia mātou au ngā, e avea masuli fatasi mai latou le ola e whawawau e vivi ma whanene e atu I lau fio ka latu I lo walo Yesu Keriso. Le tamama mana e ono ia fatasi mai ana ia te ia. I le maftanga ma le anganga paia. O le vinga ma le malua toa I lawa fio. I le whavavau lava. Tātou talo ma le whalangulango le tama. I upuna wa o e keliso mo I tātou.
Lawe ai mātou le lia mai le anga uma. Mai a mātou le file mui o mātou aso. I loa lofa muti muti vale. Whasa mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. A mātou whātatali atu ma le whāmoi moi whiawhia. Mo le whio mai o le mātou whaola. O Yesu Keliso. Le lia Yesu Keliso ne fai atu lau apostolo, o te tu atu ia te o tau lau filemu, o lau filemu o te fua atu ia te o tau, a wane ie sila sila ia mātou angsala. A le whātou tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu ma le tase o lau malo, le we soifua i le whāvavau lava. Ia ia te o tautu mau le alofa o Keliso. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Whautai a Yesu Keliso. Whautai lena te ave seanga sala le lalolangi. Amu ia o e ma o valaulia le tali suanga a le tamai mamoe. Bertino maltoto Keliso maua umalava i tātou le ola e whāvavau.
Cuento
Whawhkai mua, kai la uso skaulanga le whamaupopo ngai asu. Senga o ki a Kongo, so soangi, o lako whalkua. Me se lau no fovoto a fio mai. Whawhtai mua leo manai ene fiafi. Whawhtai longa lua leo whaipese, whara lampetos, ma leo uso mai ale pata, ma ngai a kele ia vi ingo le tua ma lor kapenga, le whale whao matanga luenga mai ale pata, mai se pati mo le tato au whaipese. Malo, ma ngai a kele le nge fiafi o kapenganga, whawhkai foi kula whale o le so, ke la kula ngofo me o le la vai koi ole, ia, le wa uma, malo i kupulanga kalvou, whai mkula whale o nge fiafi. Whawhkai a whale chancellor ma kapenganga au kalvou, whamanului au kalvou ale o ngā kaumawhai lava e whaofi uma au kalvou ngea fiafi o pia mta utu leo ne tau fusi to ngā fufua sa le ufi ma vai moso sa le moa o le vilo to soa ma tu fulele mai so se la whanga o la levaya pa alisi tu la ele si usenga tapa o ale sae ma sifo ia sa nganga le usonga ia whenga mtua nai mamalie ia masa nganga le whalwhai whale ula. Ukai ele fau o nu fau vai te leuta. Mai ano a maa o whalwhau lufi whale apuna. Lua tuanu ia male vai lele whangali leo mai vai vase. Ia tasile au talvovo le motu sala whai sa fotu la fai le mtanga luenga tanto Francis ia o isi e koe fai foi se saunginga kam fai e ave lau fai pese le mtanga luenga e so o lou polu ko a ka koukanga i sala fai ma ngai alava le invite o mtanga luenga uma e awai ka ko misange ia o le whawhkai long kolu ke whawhkai o malawa i kupulanga kalavou lenga vai malima e kai mua ma kai ala le ngai aso o se mea i ngā mangaia o le vavaai aku i kupulanga o kalavou ka kopuleanga o mio whakasi i pela al siva e mo ia ele i maua le lei la e o le angavale i se ala e mangai o le siva whakasi a koe whai siva lumangai au koe mai richi mo le sila po ale se sela mai kaunga kaula mai koe o e ngangai koe o whasa e ma ngai a mea uma o le mea ngei le kau kuli e ka kou o le whai mea whakasi a le a maka i kupulanga kalvou whaftai tupulanga o seo tātou puleanga ia mo i angarekasi mai sala whai ia sa foku la whai ia le ua representinga i le whale sfulu o mtanga luenga mai sala whai. Whaftai ai a pakele siolo, meo whakasi e le whaingofiele o mai sabai. O ngā umala i o sakalanga la wa vela whala. Whaftai tala momua, whaftai le alofa i le tua, longa lua, whaftai le alofa i puleanga. Malo, ia tātou tatalo. Le ari ie, wo e whaafaunga i mātou lo walofa, ma lau whaamāngalonga. E ala le nei taulanga e tāpuni ai, lo mātou whaapisa o le taulanga, o le Iupeli sili o lo wanga le lei. Whātū maui ai mātou le lototoa, mātou te mio whātasi i le fia ma le ori. O le mātou o le ngalea, o nau keli solo mātou ali i.
Ia whātasi le alima outou. Ia whāmanuia mai le tua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. O iu taulaga paia o misa, na o iu tau ma le pile mua ke risu. Le tua. Shima. Madeika. Listen up, Tato, take it this way.